Khristu sungah RVA a ngai kong it thuzui u le naute, tuni Pasian kammal i lungngaih dingin ah Luka a lian 14, a neu 15 pan 24 ciang ahi hi. Tuni in ah Lungdamna Lai Siangtho ah Pasian gam sungah pawi an ne ding peuhmah thupha a ngah ahi hi, a cihna Pasian gam sungah pawi lianpi khat kibawl a, ei mihing khempeuh hong sapna thu i lungngai ding hi. Tuni hih pawi lianpi ah a sap masate in ah, lo khat ka lei khin phet ahi a, pai-in tua lo ka et kul hi. Nong hehpihna in hong pengsak in, a ci hi. Tua pen a sap masa khat hi. A nihna leuleu in ah, bawngkap nga a lei khin phet ka hi a, tuate a sin dingin a pai kim lai ka hi hi. Nong hehpihna in kei hong pengsak in, a ci leuleu hi. A dang khat in ah, zi nei khin phet ka hi a, tua ahih ciangin kong pai thei kei ding hi, ci-in ah hih nam thum kimu thei hi. Tua ahih leh eite tuni hih nam thum lakah ei Catholic thuzuite, a diakdiakin ah ei Catholic thuzuite kici thei hi. Pasian deihna kipau, Pasian deihna tawh hong kisap tak ciangin ah khat veivei ciangin i paulapna tam mahmah thei hi. Tua ahih leh eite hih pawi lianpi sungah ei mimal khat ciat sapna i ngah ahi a, hih pawi lianpi khat i cih tak ciangin ah ei Catholic upna in ah bang hiam cih leh, ei Catholic pawlpi a dingin ah Missa biakpiakna hi. Hih pen ei Catholic thuzuite a dingin ah pawi lianpi khat ahi hi. Tua ahih tak ciangin ah hih pawi lianpi sungah eite Catholic teng khempeuh i kah dingin, i kihel dingin ah Topa Jesu in ah nisim a hong sam hi. Tua ahih tak ciangin ah en ah hih pawi lianpi sungah eite zong kihel dingin ah nisim a sapna a kingah ahi hi, ci-in ah khat veivei ciangin ah kimangngilh thei hi. Tuni hih nam thumte mah bangin ah i lo ah i kuan hun om ding, i bawngte lo ah i kuan hun om a, gahingte i et sung, i et hun ding om a, inn a vai a tuamtuam khempeuh tawh Missa biakpiakna i kah dingin ah paulap kinei den thei hi. Tua ahih leh eite hih pawi lianpi sungah eite kihel kha nawn lo hi. Ahi hangin ah khatkhatte ciangin ah a pumpi tawh hih pawi lianpi i ci Missa biakpiakna sungah a pumpi bel kihel mah, ahi hangin ah a lungsim pen hih Missa biakpiakna sungah a lungsim om lo in ah a lungsim pen a tuamtuam a khuadakdak thei hi. Tua ahih tak ciangin ah ei hih tuni Topa Jesu in hong gen nopna in ah eite i pai kei leh, hih pawi lianpi sungah eite i pai kei leh midangte sam kik ding hi. Bang hang hiam cih leh hih pawi lianpi sungah Pasian in hih pawi lianpi hong pai khempeuh a deih hi. Hih pawi lianpi sungah mi khempeuh a kihel ding a deihna ahih tak ciangin ah ei i pai kei leh midangte sam kik ding hi. Tua ahih tak ciangin ah Topa Jesu in ah pawi a bawlpa in ah amah i a nasempa kiangah, khuapi sung lampi liante le kongzing neute ah pai mengmeng inla, mizawngte, mipawite, mittawte le khebaite hong tumpih in, ci-in ah a nasempa a gen leuleu hi. Tua ahih tak ciangin ah a nasempa zong pai in ah hih pawi lianpi sungah mittawte, khebaite, mipawite, mizawngte khempeuh hih pawi lianpi sungah a tumpih kik hi. Cihnopna in ah hih mittawte, mizawngte, mipawite i cih tak ciangin ah ei Catholic thuzuite a dingin ah mawhnei mite kici thei hi. Hih mawhnei mite khempeuh hih pawi lianpi sungah zong kihel ding a deih hi. Tua ahih tak ciangin ah ei mawhna bangzah ta i neih mah hang Pasian in ei hih pawi lianpi sungah i kihel ding hong deih a, ahi hangin ah ei mawhna i neinate thei a, kikhial a, hih pawi lianpi sungah ei i kisamnate ahi zongin ah mawhnate thei a, hih pawi lianpi sungah kihel dingin ah Topa Jesu in hong deih hi. Tua ahih tak ciangin ah hih bek tham lo in ah hih pawi lianpi sungah a khan om lai ahih tak ciangin ah lamliante le lamneute ah va pai inla, ka inn a dim nadingin amaute pelh loin hong tumsak in, a ci leuleu hi. Cih tak ciangin ah ei mawhnei mite bek hi nawn lo in ah mi khempeuh, Catholic hi zongin ah, Khristiante ahi zongin ah, Khristiante ahi lo zongin ah, mi khempeuh hih pawi lianpi sungah a kihel dingin ah Pasian in a deihna ahi hi. Tua ahih tak ciangin ah eite Missa biakpiakna i kah ding ahi zongin ah hih pawi lianpi sungah i kihel dingin ah i buai den hiam? Pasian paulap i pia den hiam cihna tuni lungngai kik ni. Tua bek tham lo inah hih pawi lianpi sungah Missa biakpiakna sungah i pumpi tawh kihel hi napi inah i lungsim taktak tawh i kihel hiam cihna tuni lungngai kik ni. Tua bek tham lo inah ei pen hih mittawte, khebaite, mipawite mah banga mawh nei mite i hi a, hih mawhnate en thei a, hih mawhnate pana mawhmaina i ngah nadingin ah hih pawi lianpi sungah i kihel ding kisam hi. Tua bek tham lo inah liamliante le lamneute va pai inla, ka inn a dim nadingin amaute pet loin hong tumsak in a cih tak ciangin ah pawl dangte khempeuh zong kibang hi. Khristiante bek tham lo, Muslim, Buddhate hih pawi lian Missa biakpiakna bek hi lo inah Topa Jesu i kammal a ngai ding ahi zongin ah Topa Jesu i sepnate, mite damsak, mi cimawhte huhna piate ahi zongin ah a tuamtuam thupha bawlnate ahi zongin ah Pasian in ei leitunga mi khempeuh hong sam a, hih pawi lianpi ah i kihel zawh nading ahi zongin ah Pasian kammal tawh a nungta, Pasian kiangah tesa a nei, hih sakramentu bawlnate ah i kihel nading ahi zongin ah tua bek tham lo inah ei bek hih pawi lianpi ah kihel lo inah i kim i pam ah a omte ahi zongin ah hih mi khempeuh zong hih pawi lianpi ah i tonpih nading ahi zongin ah ei tu laitak Catholic-te pen bang hiam cih leh tampi takin ah Catholic ci-in ah min nei napi in ah kipawlawh semsem hi. Inn a thungetnate, inn thungetnate ahi zongin ah inn sungah khikhinnate, i innkuan sungah khikhinnate ahi zongin ah Missa biakpiakna hih pawi lianpi i kihelnate ahi zongin ah tampi kipawlawh semsem a, hih Pasian pawi lianpi sungah a nial hi lo inah ei mimal khat ciat hong samtek hi ci-in ah phawk a, tuni pawi lianpi Missa biakpiakna sungah i kihel nading hanciam ciat ni.